Evo jedan veliki pozdrav do mog brata Besime. Besime, hvala ti puno i srećan ti Ramazan, brate, i hvala ti puno za matricu. Evo ide do pesma za tebe. Nije našla pored drugog ono što je htjela, sad se kaješ, otišle, al to nije smjela. Sad se kaješ, ma otišle, al to nije smjela. Opraštam njoj, ja se za nju Bogu molim. Opraštam njoj, šta ću brate, kad je volim.